तो पहले अपना नाम बता दो, अपना नाम क्या है? राजा। मैम, आपका नाम सबको बता दीजिए आप। सोनम। सोनम, ठीक है। किसके साथ? राजा भाई, तुम तो गए। तुमने तीन वचन दिए, उन्होंने एक वचन पे भी एग्री नहीं किया, तो Social media o tabuk Raja Raghuvanshi bai Sonam Raghuvanshi ni engagement ni video mangpili je heno viral wngwi tongo. Tei norok video ni screen o bo nugwi mankha na borokni kok swngmani video ni mangpili. Tei o kok swngphuru bwswk se tongthokjak Raja Raghuvanshi. Kintu Sonam Raghuvanshi mwnwijak mwkhangni ukologo tongo huijak kaisa kirima hijaja mwkhang. O sagaini dino mojok mojok khe swngmani wadano phano puron khailiya Sonam Raghuvanshi. Tai o video mangpilini pore tei kaisa Sonam Raghuvanshi bai Raja Raghuvanshi ni video mangpili bo kasa phaijakha. Omo wngkha borokni Kalabari kaijakmani porni mangpili. Saimankha borokni Kalabari 11 May ni dino wngmani pore, 4 din bo sasural tongmani pore bo maike o thangmani kaisa video mangpili kasa phaikha. Tei norok bo nugwi mankha na o video ni mangpili o nugwi mankha na oro Sonam Raghuvanshi bo bini sasural ni thangna naimani tai saimankha o video mangpili 15 May ni hinwi. Sonam bai Raja Raghuvanshi Kalabari 11 May wngkha kai 4 din ni pore 15 May o hwnkhe bo maike o thangkha hinwi koktwma o kasa phaimani tai maike ni hotino bo 20 May ni dino hwnkhe Shillong o honeymoon o phaikha hinwi koktwma o kasa phaikha. Tei o video bo tabuk social media o viral wngjak. Tai miya thangnai Sonam Raghuvanshi bai tai rang rwi borok butharnai rokno crime scene o twlangwi recreate crime ni scene khlaijakha. Tai o recreate scene khlaima bai kwbangma kokno kasawi phaikha. Saimankha bahai khe Raja Raghuvanshi no Sonam Raghuvanshi tai o khoroktham rang rwi butharnai rok Raja Raghuvanshi no butharkha hinwi. Saimankha puila o Sonam Raghuvanshi selfie naharnani bahana khaiwi Raja Raghuvanshi no khaini gana o twlang thango hinwi. Tai a sujugo no Sonam Raghuvanshi isara khaiwi o khoroktham rang rwi butharnai rok Raja Raghuvanshi no hamla khaikha hinwi bo saimankha. Saimankha puila hamla khaikhe Raja Raghuvanshi no Bishal mungwi khoroksa hire khaijak butharnai. Tai omoni pore Anand mungwi tei khoroksa hamla khaikha hinwi saimankha. Ulo last o Akash hamla khaikha. Borok khoroktham no bari bari khe Raja Raghuvanshi no hamla khaikha. Ulo borok khoroktham miliwi Raja Raghuvanshi no khaini tola khai khiklai hoka hinwi borok recreate scene o khai phunukha. Tai omoni pore Sonam Raghuvanshi Raja Raghuvanshi ni mobile bo khokha hinwi bo borok sai khwna rwkha. Hwnkhe o mangpili video rok tabuk koktwma rok koktwma channel o je heno kasawi phaijak. Hwnkhe tei norok bo nugwi mankha na o viral video bongni engagement ni theke suru khaiwi Sonam Raghuvanshi sasural ni theke nogo thangma jorani viral video ni mangpili rok bo norok nugwi mankha na. ठीक है, तो एक दूसरे की आंखों में देखना है, मेरी आंख में नहीं देखना है। ठीक है, सब।